Үргеһаҙ менән Түбәнге-Һаҙ ауылдары Күгәрсен районының Мәҡсүт ауыл советы биләмәһенә ҡарай. Аралары 2 саҡрым гына булған Игеҙәк-Һаҙ ауылдары Олотау тигән мөһабәт тау итәгендә. Оло Ийек йылғаһына табан ашҡынған Һаҙ, Сатра һыуҙарын һыулай. Тарихи ҡомартҡы Бәндәбикә кәшәнәһе Ҡарағыпсаҡ ырыуының ҡот-бәрәкәт тамғаһы һәм Һаҙ ауылдары төрлө заман һынауҙарын имен үтеп, бөгөн шәжәрә яңырта. Мусин, Искәндәров, Вәлитов фамилиялы аралар бер тамырҙан 18-нсе быуат башында йәшәгән Муса Ғәлишиндың тоҡомдары булыуы рәсми шәжәрәләр менән раҫланды. Аҡтирәкле Һаҙ буйҙары гармун, ҡурай моңона, шат сәләм тауыштарына күмелә. Ауылдың иң өлкән кешеләре Фатима инәй Искәндәрова менән Әхмәт Йәмил олатай Вәлитов. Түбәнге-Һаҙ ауылының ҡотон һаҡлаусы, хөрмәтле ул инәй ул Фатима Ғәлиәхмәт ҡыҙы. Ошо байрамда иң ҙур шатлығым, ғорурлығым туғандарымды, әсәйемдең, атайымдың туғандарын ҡаршы алып, ҡунаҡ итеп, әле менә алыш дүшәм менән апайым килде. Әле хәҙер таған Мәләүездән, таған Уфанан туғандарыбыҙ килергә тора. Шуларҙы бөтәһен дә ҡаршы алып, ҡунаҡ булып, күрешешеп, иҫән-һау ошо байрамды матур итеп үткәрергә насип булһын дип ҡыуанып көтөп торабыҙ инде. Әсәйем Искәндәрова Фатима Ғәлиәхмәт ҡыҙы, 89 йәштә. Менә беҙ икебеҙ дә пенсионерлар бит инде хәҙер, бергә йәшәйбеҙ. Мәләүездән туғандарым, һылыуларым, Мыртыйым, Хөсәйенде көтөп утырам, килә тип. Иҫән-һау барала, Аллаға шөкөр барала, иҫән-һау. Бергә шунда күрешеп торабыҙ инде. Бик матур булды ауыллар хәҙер. Без ҡарап торам, ошо остан ҡарап торам инде. Рәйсәгә әйтәм, беҙ ауыл матур булып китте. Өйгә газ үткәрҙеләр, светлар бар, яҡлырып тора. Урамға сыҡҡан килеп торып, асфальт ялтырап ята. Әүәле бит беҙ ауылыбыҙ батҡаҡ, йәмһеҙ була торғайны. Хәҙер шаңҡылдата баҫып йөрөйҙәр асфальттан. Фәриткә зур рәхмәт инде, беҙҙе ҡарай ауылды. Ауыллар тип, һеҙҙе ҡарайым, ташламайым тип, шулай дип, һәр ваҡыт иҫкә алып килеп тора. Шул шәжәрәгә хәҙер туғандарым килеп, күреп ҡалһам инде, аман теләп йөрөрөм. Ауылды ауыл итәйек, кешеләрсә йәшәйек тип тырышҡан булғаннарҙыр инде ваҡытында. Әүәлге ололар. Хәҙер бит инде әүәлге ҡартлар бөттө. Һуғышҡандан ҡайтып, үлеп бөттөләр бит. Ҡайтҡаны ҡайтып үлде, ҡайтмағаны һуғыш яланында ятып ҡалды бит инде. Олар заманында тырышмағанмы ни йәшәргә, донъя көтөргә? Беҙҙең ауыл халҡы бик добрый. Бына мин ҡунаҡҡа ҡайттым, бик яҡшы ҡаршы алдылар. Бөтөнләй сәләмләшәләр, бөтөнләй һорашалар хәлде. Беҙҙең ауыл эшсән, егәрле, бик яҡшы халҡ беҙҙең ауылдың кешеләре. Байрамды белеп ҡайттыҡ. Мәйтәм, туғандар киләләр, туғандар йыйылышалар, күрәйем, танышайым белмәгәннәре белән. Иң ҡәҙерлеһе менә туғандар менән осрашыу. Балаларыбыҙ барына үҫтеләр, ир еттеләр, өйләнделәр, тормошҡа сыҡтылар. Ни булһа ла иҫән-һау булһындар, бының буяғына бәхетле булһындар. Үҙ донъяларын үҙҙәре көтһөндәр, үҙҙәрен, балаларын үҙҙәре изгелекләрен күрһендәр. Мыраҡтан ҡыҙым килде, ейәнем килде бит инде. Мына ҡыҙым помогай итеп, улым көтөү көтөшөп йөрөй бөгөн. Бөгөн көтөү көтәбеҙ. Кейәүем килеп күп итеп ярҙам итә, рәхмәт ағаа. Арҙатан ҡустым Ирек. Улары, ҡыҙлары килеп вис ярҙамдаштылар бит инде. Бер үҙемнең, конечно, көсөктән етмәй. Барыһына ҙур рәхмәт. Үҙем эштән дә бушамайым. Әле пенсияла булһам да эшләп йөрөгән булам әле. Ваҡытым булғанда шал бәйләйем. Оны һатам. Үҙенә күрә килеме килеп тора тағын.
Аллага шөкер, һаулык булып эшәргә булган, йөреп ятырга булган. Кайткан кешеләргә барыһына ла матур итеп кунак булып киттеләр. Куанып кайттылар, куанып кунак булып куанып кайттылар. Теге матур яктан исләрне алып йөрерлек булган дип уйлыйм инде. Шулай дип тырышабыз инде. Моны бөтәһе тырыша, бөтен авыл халкы тырыша. Моны район хакимияте башлыгы Мусин Фәрит битне үзе белән алдыгы, шундай тырыштырды, шундай матур итеп менә авылларны буяп, буш краска, буш ниләр биреп, менә прожилияләр, штакетниклар биреп бит инде менә нинди матур итеп зияратты матурланып кәртәләп алдылар бит инде. Ограждение менән бит инде шундай матур булды. Түбәнгеһад авылының хөрмәтле кунаклары, фидакар эше менән Башкортстан һәм Рәсәй күләмендә билдәле туганлык иптәре менән Һад авылына бәйле кешеләр. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Сәлия Мырзабаева, социалистик хезмәт герое Әмир Мусин, Башкортстан Үҙәк һайлау комитеты рәисе Рәмил Мазитов, Өфө дәүләт сәнгать училищеһы директоры Әхмәт Искәндаров, педагогик хезмәт ветераны Хөсәйен Искәндаров һәм башкалар. Сәнгелдәктә ята көлөмшөрәп Наил, алма кебек матур яшь бала. Ул да һеҙҙе ҡаршыларға сыҡты. Әйтер өсөн рәхим итегеҙ. Түбәнгеһад бит һин гүзәл ергә, әсир иттең мине мәңгегә. Һинең яҙмыш булды, минең яҙмыш, Ислам менән Әминәнең яҙмышы һинең ереңдә. Беҙҙең бәпестәр тыуған ауылдан бөгөнгөһө. Киләсәге, Рәхим итегеҙ Түбәнгеһад бишегенә. атай әсәй йортона. Ырыуҙар нигеҙенә. Һаумыһығыҙ тип башлайым әле. Күрешеү бит шулай башлана. Һеҙҙең менән осрашҡанға, дуҫтар, күңелебеҙ шундай шатлана. Хөрмәтле кунаҡтар, Түбәнге Һад уңғандарының аш һыуынан, бәрәкәтле Һад ерендә үҫкән ризығынан рәхим итеп ауыҙ итегеҙ. Түбәнгеһад ауылында тыуып үҫкән кешеләр шәжәрә байрамының ҡунағы ғына түгел, берҙәм һәм ихлас хужалары. Һәр кем туған төйәк яҙмышы өсөн үҙен яуаплы тойһон, һәр ваҡиға күренешкә ҡыҙыҡһыныу менән йәшәһен. Был байрамдың төп шарты. Фатиха алырға тейешбеҙ ошо байрамды башлар өсөн бына һүҙле хәҙер беҙҙең Һад буйында бына шул дингә бирелеп, тәрбиә эше алып барған Рәшит ағайға рөхсәт итегеҙ һүҙ бирергә, уға бына үҙебеҙҙең Һад буйынан елән бүләк итергә рөхсәт итегеҙ. Сәләмә ғаләйкүм, туғандар, ямағат, мұсылман ҡәрҙәштәр, хөрмәтле ҡунаҡтар. Һеҙҙе барығыҙҙы ла бына ошо ҙур йыйын белән тәбрикләйем. Был йыйын, туғандар, үҙенең бер ваҡытын көткәндер инде. Бына, әлхәмдулилла, бәләкәй генә ауылда ошондай ҙур, матур итеп йыйын йыйыу үҙе бер хикмәт. Был йыйын, был урыф-ғәҙәт тип әйтеп булмай. Урыф-ғәҙәттән дә килә, ул борондан, Алланың ҡотоу белән беҙҙе бар ҡылған, бөтөн тәбиғәтте бар ҡылған, тәрбиә ҡылған, Аллаһы Тәғәлә тарафынан бойоролған эш менән йыйылышырға,
Агайын инде барларга, туганнарга, хөрмәтләргә, якыннарын, күршеләрнең, руларның белән серләшергә, алдагы көндә исек тормыш итәргә, өйләшергә, кәңәш яшәргә, кәңәш белән яшәргә, бер-береңә ярлап итәргә Аллаһ Тәгалә кушкан эштән килгән эш бу. Мәрхүмнәрнең каберлекләрен тәрбия кылганнар, авылларын бик әйбәтләп, күркәмләп, матурлаганнар. Инде безгә нимә кала? Рухыбызны матурларга кала дип уйлыйм. İnşallah bakında mağdur edip, ruhlarımız artık mağdur etmeye şarkı bulur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب من قدرت يا رحمة شقة غفور رحمن الله وشكرا قرآن كريم قدرت القرآن كريم ويطارده ويقام قربانlarımızı kabul kıl. Oşu yayında batlaşkan her kaynımızın Rabbim imanların kuvvetli, her kaynının merhumların şatladı özünün rahmetlerin bilen. İminlikte, havlukta, tatılıkta, matur itip, arıları artıp, kovanız bilen, birdemlik bilen, hayırlı ömürler kişilerine nasip eyleyen idi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamd ve la kulli şeyin kadir. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina gazaben nar bi rahmetika. Rahmanir Rahim Allahu ekber. Kavul ve rahmet ihtibarınızga. Егет йорттарның хәлен белешү күркәм тамаша. Истәлектәр, һагыну хисләре, яшьлек йырдары, куанычлы күрешү очрашулар, күз яшьләренә сырналган илаһи сәяхәт. Муса карттың улы Искәндәр Алатайның исемен фамилия итеп алган Искәндәровтар Түбәнге Һад авылыннан тирә-як авылларга, калаларга, Башкортстан, Рәсәй, хатта сит илләргә бөтә дөньяга таралган. Түбәнге Һад, Ходайбирдин мәктәптәрендә 4 тиҫтә ел укытучысы булып эшләгән СССР, РСФСР, БССР Мәгариф министрлыгының мактау грамоталарына лайык булган укытучысы Хөсәен Галиәхмәт улы Искәндәров авыл шәҗәрәһен башлап өйрәнүче махсус фотоальбом төзүче. Бұл шәжәрә турында мен күптән уйланып йөрим. Менә өмет саткылар төҙөкләндер йылы булды бит. Шул вакытта зур ни булды? Түңәрәк өстәл. Шунда укыным да бер заман шуның буенча шәжәрәмде эзәргә тотындым мин. Менә монда укып эштәм әле. Шәһәр Башкортстан гәзитендә шул буенча ни язылды статья минем. Мәкаләм. Төҙөкләндер йылы үзебездән башлаyak дигән инде. Өмет саткылар бүреләнде дип башлана инде ул. Мәкаләне бик риза булып укыным. Рәхмәт уны оештыручыларга һәм түңәрәк өстәл һөйләшүендә катнашуларга. Күптәребез үзенең кимлеген белмәй дигән юлдар укыгас, ысынлап та шулай бит дип һискәнеп киттем. Мин дә үземнең ике буынымды гына беләм. Атайым Галиәхмәт муллалыгы өчен репрессия курбаны булды. Иң каты язага атуга хөкем ителде. Уның ата Хәйрулла картатайымды гына беләм. Тамырларымды белмәү уят дип һанайым. Уллар исән вакытта һорашып, язып алырга кирәк булган да бит. Язмаганбыз. Искәндәровтарның шәҗәрәһен төзү теләге менән Өфөләге архивка 3 тапкыр барып караным. Унда һәр кемдә ин алмай икән. Дөрес төрдә иске документлар белән эш итә белергә кирәк бит. Рөхсәт булган хәлдә лә гарәп һәм иске төрки телләрен белмәгәс, эзләнеп, соҡсанып ултырып булмай. Мәсеткә барганымда ла гарәпсә белгән кешене табырмын дип уйлагайным, ул ниятемдә барып сыҡманы. Яшь саҡта тормош ваҡлыҡтарына күмелеп, мәшәҡәттәр менән мауығып, шәжәрә тураһында уйлап та бирмәй. Шулай да үҙем белгән тиклем шәжәрә төҙөп, улымдың да исемен өҫтәп,
Хайрулла, Галиәхмәт, Хөсәен, Рәшид, Ришат, Искандаровтардың туган авылы Күгәрсен районы Түбәнгәл авылы музейына тапшырдым. Улыгайгас нәселләрен хакында тураһында ныграк уйлана башлайһың. Рәшид улым әйтте мин, ул шул Хисамиддинованың ненә бардыла, заказ бирде инде. Уларның шул сотрудниклар барып архивтан табып, ана шул шәҗәрәне төзеп ебәрде. Шәҗәрә алгасы һәр бигрәк тә атай тураһында искә төште инде. Бұл турала Түбәнге Һад, Үрге Һад авылдары халкы белергә хаклы дип уйлайм. Искандаров Галиәхмәт Хайрулла улы 1826 елда туган башкорт, Түбәнге Һад колхозчысы, 1937 елда 8 октябрьдә кулга алынган, иң югары хөкем язасына тартылган. Приговор 38 елда 9 январда ашырылган. 89 елда 24 ноябрьдә акланган. Уны кулга алгандан алып 89 елга тиклем, ягъни 50 ел дәвамында бернинди дә мәгълүмат алып булманы. Һуга төшеп югалгандай юк булды. Берничә тапкыр баш прокуратурага, НКВДга хат язып та карадым. Җавап шул булды, атайыңның кайда икәнен белмәйбез. Белһәләр дә әйтмәннәр, ә без уны ярты буат 50 ел буена көттек. Исәндер, бер вакыт кайтып килер дип уйладык, ләкин уга кулга алынгандан һуң тик 3 ай гына яшәргә насыйп булган. Иң югары язага атуга хөкем ителгән. Байрам хөрмәтенә авыл хакимияте төрле